U-U-Sibusiso Shabangu wenza iintlobo zamafutha ezinhlanu esebenzisa inkunkuma yeplastiki ezilahliweyo. Kodwa iphupha lakhe liya ngokutshabalala nanjengoko abasemagunyeni bekumisile ukusebenza kwakhe. On the environmental people, they say that I should stop with the immediate effect because I'm triggering a lot of studies, and that one is a fast rate because I don't have the actual capital that to do all that. The cost emission, actually, from the environment perspective, it actually affects the horizon, and those things are very dangerous to the people before it goes higher. Kodwa nangona kunjalo umsebenzi wakhe nokuzinikela kwakhe uyathakazelelwa kakhulu ngabo bakwelitandelo kwaye bathembisa ngokumxhasa ngezimali akwazi ukuqhubeka nezifundo zakhe afezekise neliphupho lakhe. We'll be helping him to complete his mechanical engineering degree. We'll be supporting with the funding for that at the local TVET college so that he has a certificate behind his name. Iarhente yezophuhliso losomashishini abasakhasayo isida eMpumalanga nayo iphose umrhaji yangenelela ekuncedeni uShabangu afezekisa iphupha lakhe.